Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini Tripura State Cooperative Bank ni online bahai khe apply khlainai. Obono chwng tini online process ba apply process chwng step to step nailainai. Norok video paiyasak nai tongdi. Norok video pai kaham khe naiwi apply khlaidi, jate mistake rok wngkha hwnkhe norok ulo bejal wngnai se. Hwnkhe friends song, norok jekunu Google Chrome o ba Google o thangwi norok search ma khainai. Omtwi khe type khlaiwi TSC Bank hinwi nai norok search khlaidi. Search khaikha hinkhe chini omtwi khe phainai bini website Tripura State Cooperative Bank hinwi, bini link hinkhe tscbank.nic.in hinwi nai omtwi khe phainai. Hwnkhe friends song, norok o jaga o apply khaina thang khe norokni mobile no kekhek ma khlainai. Norokni mobile no kekhek ma khlainai bolte norok landscape khe ma khlainai ta. Hwnkhe norok chwng mobile je suja khe tono omo hai khe ya kekhek khe ba landscape khe ma khainai. Hwnkhe chwng tabuk oro je Tripura State Cooperative Bank hwnwi o jaga o chwng click khainai. Hwnkhe chwng o jaga o click khai khe nai naidi, omo hai khe kaisa important notice pop up on wngwi phainai. Hwnkhe omo hai khe wng phaikha khe chwng je o cross tongo, o cross o rwi norwi rohornai bono. Hwnkhe omtwi khe cross khai khe norwi rohorkha hwnkhe chwng bono norwi rohornai, friends song. Chini yango omo hai khe haino hai pop up wng phaiphinai, oro bo naidi minus ba cross wngwi tongphinai. Chwng obono bo cross rwi rohornai norwi. Hwnkhe chwng yango scroll khai saka tisanai. Saka tisa khe chini oro news tei and update o jaga phai tongnai, apply online hwnmani jaga o chwng click khainai. Hwnkhe chini omtwi khe je website apply khaijaknai link phainai, chini IBPS online ni page o thanai. Chwng IBPS ni through twi se o jaga o online apply khainani bagwi link rijak. Hwnkhe chini oro assistant manager, cashier cum general clerk tei multitasking staff. Bini apply khainani o jaga o chwng, hwnkhe chwng obono zoom khaiwi chikon khainai. Chikon khai khe naidi yang side o chini click here for new registration. O jaga o chwng puila registration ma khainai. Ba norok jekunu registration khaiwi paiwi apply khaiphuru jekunu mistake rok wngwi thangkha hwnkhe norok o jaga o norokni registration number tei password type khlainai. Oro je security code phaimani abono oro type khlainai, norok login khlainai teisa apply complete khaimanai. Hwnkhe chini registration complete khaikha hwnkhe no chini registration number tei password chini email ID o send khai rohornai borok, norok ah jaga thangwi check khainai naidi. Hwnkhe phaidi chwng registration chwng complete khlainai, apply khlainai, bahai khe khainai step to step. Hwnkhe chwng puila o no click here for new registration o chwng click khainai. Hwnkhe chwng chini registration no click khaikha hwnkhe omtwi khe phainai se puila chini basic detail ba basic information chwng fill up ma khainai, arpore photo bai signature chwng upload ma khainai, arpore chini details o jaga o fill up ma khainai, arpore preview wngnai, arpore upload. Oro upload hwnkhe chwng chini kaisa handwriting tei kaisa nini left thumb ni fingerprint no hwnani chini tip kaisa rwi photo buwi abono upload ma khainai, arpore payment hwnkha khe no chini complete. Hwnkhe chwng phaidi basic information puila bahai khe apply khainai chwng yang tola tisanai. Naidi oro chini details. Oro norok step to step khnadi apply khainani swkang. First name, norok puila norokni first name swidi. Haino hai first name confirm, first name teisa swidi. Hwnkhe oro jaga o chini middle name, nini middle name jemon nini Choron rok, Kumar rok tong hai khe simi se chini middle name wngo, arpore chini last name, last name wngkha jara title rwdi. Arpore o jaga o automatic nwng ayang type khaikha hwnkhe o jaga o pura full khe nini name swijagwi phainai automatic. Hinkhe norok o jaga o mobile number rwdi, o mobile number no teisa confirm o jaga o type khlaidi. Hinkhe alternative mobile number norok o jaga type khaiya phano chugo, riya phano chugo, email ID. Email ID romdi nini oro jaga o je email ID oro romdi at the rate ni hinkha hwnkhe oro automatic at the rate tongo, je at the rate ni swkang je tongmani o jaga o type ma khlainai. Hinkhe o jaga khe norok domain select ma khlainai, Gmail, amtwi khe o jaga domain select khai rwdi. Je at the rate oro kwcharo tongo, at the rate ni je bwskangni o jaga o type ma khainai. Hinkhe oro khe full at the rate soho, Gmail soho o jaga full type ma khlai phainai norok. Hinkhe oro security code je oro tongmani obono o jaga o security code type khlaiwi nai norok save next ma rwnai. Hwnkhe save next rwkha hwnkhe naidi bai khe phai. Chwng save next click khaikha khe chini omo hai kaisa pop up on phainai. O jaga o chwng ok rwnai friends. Ok rwmani yagulo chini oro chini registration number tei o saka o mung phainai. Tabuk khe chini photo and signature upload khaijaknai phainai. Nainai di chwng yango tola tikhlai nainai. Chwng o jaga o thangwi chini photo upload ma khainai, tai chini oro signature upload ma khainai. Oro upload khaikha hinkhe oro bwswk KB nang, KB nangya obo phainai. Photo hwnkha hinkhe bwswk KB ni, 20 KB ni simi 50 KB jora, arpore signature hinkhe 10 KB ni simi 20 KB ni bisingo norok upload ma khlainai. Hinkhe oro upload khaikhe hinkhe oro photo nukjak phainai, tei signature nukjak phainai. Hinkhe norok o jaga o upload khaibikhe hinkhe oro bo norok click mark rwdi, arpore tola o signature ni bo oro click mark rwdi. Click mark rwbaikha hinkhe norok yango next rwui nai ma khainai. Hinkhe chwng phaidi upload khlaiwi next rwnai. Hinkhe friends song chwng o jaga o upload khai phuru kisa omo hai khe loading wngwi tongnai, lernai, norok wait khaiwi nai upload khaidi. Hinkhe chwng upload khaibaikhe chini omo twi khe photo nukjak phainai tei signature nukjak phainai. Hinkhe chwng signature rok nukjak phaikhe chwng oro tabuk click mark rwnai, oro I confirm o, tei kaisa oro bo I confirm o click mark rwnai chwng. Click mark rwi nai chwng chini o yango next rwi rwnai ta. Next rwbaikhe chwng nainai di photo signature wngkha, obo hai khe chwng tabuk oro blue color tongo, details o fill up ma khainai chwng. Details o tamo fill up ma khainai nainai di, ang norokno phunuknai. Puila chwng tamo post select khainai, o jaga o naidi norok step to step nai tongdi, norok o jaga o jate miss wngya twi. O jaga o jodi ang eligible bo post ni wng, ang romde multitasking staff ni ang select khai rwsinai, ba cashier kam norok je milimani, je rwna muchungmani norok select khaidi, norok tinta no wngkha hwnkhe norok tinta bar bar khe omtwi khe fill up ma khainai. Naidi, arpore ang rwkha, oro tamo ST da, SC da, oro ST rwnai, ST rwkhe amtwi khe phainai pao abo. Hwnkhe oro nwng disability person da, disability khora kompa abo hai da, yes khe yes, no khe no. Hwnkhe o jaga bo no rwdi. Je jaga click wngya, a jaga khe kunu khaina nangya, je rwi thani norok to bo no, no rwi thangmani bebakno. O jaga o khaisinai chini religion select khaijaknai. Nwng tamo Hindu da Christian da rwdi. Arpore minority no, ex serviceman no, nwng jodi ex service hwnkhe to yes rwdi. No. Nwng bwrwi hwnkhe oro yes rwdi, chwla hwnkhe no rwdi. PRTC oro tei kaisa, PRTC, oro PRTC yes ma rwnai, PRTC kwrwi khe norok apply khaimaya oro. Oro no rwnai, no rwphano click wngya oro. Arpore Indian, arpore oro select exam center. Exam center oro to Agartala simi phainai, Agartala. Arpore nini date of birth select khaidi o jaga o. Amtwi khe date of birth select khaibainai, arpore chwla da bwrwi da, male female. O jaga do you have twin, nini apher rok da tong, abtwi swngo o jaga o no. Bwrwi da chwla da nini apher jodi tongkha hwnkhe abtwi rok da oro. Hwnkhe married da unmarried da o jaga o kaijak hwnkhe unmarried, kaijak hwnkhe unmarried, unmarried khe unmarried. Arpore father name, mother name, jodi kaijak rok hwnkha khe to spouse name ma rwnai. Arpore o jaga o address 1, oro nini para ni mung swidi, address 2 o post office ni mung swidi, address 3 o PS ni mung swidi, district swidi, arpore state select khaidi, arpore pin code select khaidi. Tai oro nini permanent address bai present address same hwnkha hwnkhe o jaga o click khai rwdi. Arpore joto nwng fill up khaimani pore oro tei kaisa choose the address GST invoice. Hwnkhe chwng oro select ma khainai GST invoice, correspondent address select khaikhe chwng. Arpore norok nainai di o jaga o amount bwswk phaikhe nainai di 1003. Chini kintu notification o 850 rwmani o jaga o GST 18% wngkha hwnkhe prai 153 GST charge simi no phaio, hwnkhe 1003 teka khlaiwi nai o jaga o phaio. Hinkhe chwng arpore chwng oro puila validate your details click ma khaigranai. Arpore se chwng save and next rwi mannai. Chwng validate your details click khaimani pore chwng verified khaikhe, click khaikhe omtwi khe phainai verified successfully hinwi nai. Chwng aro okay rwkhe se chini save next tabuk rwsinai chwng. Fill up khaimani pore chini tei kaisa haino hai tabuk phaiwi naidi details no tongkho. Chwng tabuk tamo khainai chini mark detail, qualification detail chwng fill up ma khainai tabuk. Chini o jaga o naidi norok, oro tamo degree ba subject stream name, oro madhyamik hinkhe oro madhyamik ni norok fill up khaidi. Arpore norok o jaga o madhyamik o buphuru pass wng aboni to kunu date rijak kwrwi, norok bo jora o porikha wng hinkhe chini March maso porikha wngo, oro 1 tarik March mano March rwdi, oro year bo year o nwng madhyamik rw. Amtwi khe norok fill up khai rwdi. Hinkhe nini oro bwswk percentage mankha, oro bwswk second class da, first class da, third class da, mane bwswk division aswk fill up khaikha hinkhe no wngo o jaga o. Hinkhe naidi ang o jaga fill up khaikha madhyamik, oro to ang haino chini marksheet o kunu date rijak kwrwi. Hinkhe oro 1 March 2015 bo madhyamik pass wngo, obtwi khe rwkha 69%. 69% hinkhe to 60 ni above hinkhe no first class, chwng oro first class rwkha. Hinkhe norok o jaga hinkhe to 12 tei graduation ni hinkhe oro select khaikhe se paikha, arts da, science da, commerce da, o jaga select khaikhe se paikha. Oro date jodi nini marksheet o tongkha khe nwng date rwdi, kwrwi hinkha hinkhe je nini porikha buphuru wng aborok simi thik khe khaidi. Oro percentage bwswk first class da, second class da bwswk o jaga o fill up khaibaidi. Hinkhe ang oro tabuk o borok to madhyamik pass ni rwnai, aboni bagwi obono simi ang nono khlai phunuksinai. Omtwi khe fill up khaimani pore nai naidi o jaga o norok Bengali ba chini local language tara man hinwi swngo o jaga o, norok yes ma rwnai o jaga o. Hinkhe norok jodi no assistant manager tei cashier ni thangkha hinkhe norok o jaga computer tara rwng, knowledge abo phainai, hinkhe norok o jaga o yes ma rwnai, computer knowledge yes rwi ma khlainai. Norok jodi assistant manager ba cashier ni khaina thangkha hinkhe o jaga hinkhe chwng tabuk o jaga yes ma rwnai. Norok o jaga hinkhe computer da man amo phainai tei English, Bengali ba Tripura ni local language Kokborok rok tara man maya abo rok bo o jaga o ma khainai. Hinkhe oro norok yes ma rwnai. Arpore chwng yang tola thanai. Yang tola thangwi norok o jaga o Bengali tai tamo tamo man nwng Kokborok, Hindi, English nwng o jaga o type bung swinai, read, write, speak obo right ma rwbainai. Hinkhe o borok to o jaga o Bengali bo poribo mano, swibo mano, saibo mano. Right, right, Kokborok swibo mano, poribo mano, tai saibo mano. Arpore English hinkhe bo read khlai mano, pori mano, swi mano, tai sai maya hinkhe oro no rikha. Hinkhe chwng tabuk oro validate your details swkang ma khainai. Hinkhe friends song, norok o jaga o Kokborok phano swikha, yang je saka o madhyamik phano swikha, aphuru norok pura space kisa phano ta rohordi. Direct Kokborok swikha hinkhe kisa phano space ta rohordi, space rwkha hinkhe norok verified wng glak. Hinkhe chwng tabuk oro verified successfully, okay rwkha. Chwng save next rwmani pore chini preview wng phaisinai friends song. Preview wngwi phaisinai chini joto oroni joto details fill up khaimani bebak nukjak phaisinai, omtwi khe nai naidi. Nainai chwng yang tola o thangwi o jaga o I agree o thangwi norok click khaiwi oro complete registration norok click ma khainai. Complete registration o click khai khe omtwi khe phainai, norok aphuru okay rwdi. Okay rwkhe hinkhe are you sure to continue hwnma jaga hinkhe haino okay rwnai. Okay rwbaimani pore chini haino hai upload khaijaknai phainai, chwng tamo upload ma khainai chini left thumb impression, norokni debrani yasimani bai tip rwui nai, norok a tip no photo rwui norok upload ma khainai, tei norok kaisa handwriting ma swinai declaration, a declaration bai khe swinai abo bo ang norokno phunuknai. Hinkhe chwng choose file o thangwi chwng upload khainai chini thumb impression tei handwriting no bo chwng o jaga o upload ma khainai. Chini handwriting hinkhe norok 50 ni simi 100 KB ni bisingo upload khlai manai, norok jodi 55, 56 abo hai rok khaidi, 50 ni kisa saka jora phano hwnkhe dati no upload wngnai. Bisi kwbang hwnkhe bo upload wngya wngnai se. Hwnkhe left thumb impression hwnkha hwnkhe norok 20 ni simi 50 KB ni bisingo norok upload ma khlainai. Hinkhe obo upload khainai norok o jaga o je security code tongmani o jaga type khlainai norok save next ma rwnai. Hinkhe ang norokno bahai khe phunuknai tabuk naidi. Omo khe chini handwriting declaration swijak norok oro omo hai khe tongo. Obono ang je notification o tongo, oro I hinwi tongo, I ni simi norok ma chengnai, oro norokni jar jar mung ma swinai. Name of the candidate hinwi phaio. Oro pore I hinwi simi pore norok hereby norokni mung swi hereby declare hinwi oro require jora norok ma swinai obono. Hinkhe obono handwriting swinai norok kaisa khata o swinai, abono photo buinai, a photo no resize khlainai, abono upload ma khlainai. Eko obtwi khe swidi, ar pore chini thumb impression bo naidi. Thumb impression bo omo khe khata o norok tip rwinai, photo buinai, obono resize khlainai, norok upload ma khainai. Norok choose file o thangwi upload khaikha khe obotwi khe phainai, upload wngbai kha hwnkhe, hinkhe norok o jaga o yang thangwi tola o OK ma rwnai, OK o click khlai kha hwnkhe bo upload wngnai. Signature bo omo hai khe phainai, OK rwkhe upload wngbainai. Hinkhe upload wngbai khe hinkhe chwng OK rwbai khe oro preview, oro preview hwnwi phainai. Hinkhe chwng arpore oro security code tongmano type, oro type khlainai, chwng save next ri rwnai. Chwng save and next rwkha hinkhe chini oro pop up on phaikhe chwng oro OK o click khainai. Chwng upload khaibai khe chini payment khaijaknai phaisinai, chini payment nai naidi, oro bwswk phai 1003 taka wng thangkha ang norokno samani. Hinkhe oro phainai norok je oro security code no oro type khlainai norok payment ma khainai, submit khaiwi payment ma khainai. Naidi ang oro tabuk security code rwui ang submit khainai. Ang oro security code rwkha, tabuk submit click khaisinai. Submit click khaikhe oro naidi, "Do you want to submit?" Okay. Omtwi khe loading wng tongnai, norok naisingdi. Omtwi khe chini payment dashboard on wngwi phaisinai, chwng tamwi payment khainai oro. Pay by credit card ba debit card norok oro select khaidi, tam bai norok payment khainai. Hingke select khai norok oro QR code scan khai ba nong Google Pay rok bai bo norok o jaga o payment khlai mano. Hingke norok payment success wngbai khe norok oro payment khlainai, norok payment success wngkha hingke norok payment receipt kaisa phainai, norok abono screenshot phano rwna rwdi, PDF phano save khaina rwdi. Ar pore norok je payment receipt phaimani pore norok ar pore norok tai o jaga o thangwi back wngwi manglak, hingke ar pore norok taisa log out wngwi nai, je norokni login ID o taisa thangwi login khe khlainai, kwtal khe khainai norokni password tai norokni registration number, norokni email ID o thanai, ah jaga o nahorwi norok login khlainai, teisa norokni acknowledgement print khlai ba save khlai nadi. Omo hinkhe chini online apply khainani process chini Tripura Cooperative State Bank ni. Gasungno friends song teisa jotono haino hai hambai.